Nini naharmung tamo? Asole goto 2018 Bidhan Sabha nirbachon chwng sara Tripura rajyoni borok uansukma tongmani je BJP je je kok saka, BJP sao sabka saath sabka bikas, BJP ni songothon khe sebai songothon. Kintu Bidhan Sabha nirbachon goto 2018 Bidhan Sabha nirbachon sorkar poriborton wngnani poreo tabuk ei jabot aro 4 mas baki, 5 mas baki Bidhan Sabha nirbachon wngnai 5 bochor purno wngnai. Ebong ei 5 bochor bisingo chwng naikha Tripura rajyoni, sara Tripura rajyoni bibhinno Bidhan Sabha kendroni jara BJP ni jonoprotinidhi theke shuru khe BJP ni neta rok, jara abo joto neta ya maximum, bishes khe chini Samno Bidhan Sabha kendroni bidhayok Shambhulal Chakma, bo kono jat, kono dhormo, bo Chakma, kono Chakma ni bo birodhi, Tripura ni bo birodhi, Debbarma ni bo birodhi, BJP rok sabka saath sabka bikas ni sao. Chini Shambhulal Chakma khud bikas ni samung khlaio ebong sabka saath sabka bikas ni sao kono elakani bikas khlaiya. Sudu bini attiyo swajon ni bikas, pasapasi ei je sara Tripura rajyoni borok kaham khe bujikha BJP jeibhabe borok 4 bochor bisingo unnoyon theke shuru khlai sikha, sasthyo jeibhabe beghat gotaikha, jati upojati rokno jeibhabe borok ekta sur suri je barta toiri khlai rikha, aboni bagwi ang tini se BJP dolno hamjaya, tini Maharaja ni dol, ba chini Tipra Motha o ang tini join rikha, ebong ang asa khlaio sara Tripura rajyoni sobse BJP ni MDC ni bising jotoni kwbang vote bai ang protidwandita khlai ang kwplai wngjak. O elakani borok ano vote rijak, o elakani hamkrai tangnani ano daityo rijak, kintu BJP o tongo. O elakani samung kaham tangnani ani sombhob ya, ebong Tipra Motha phaio elakani samung tangnani bagwi ang prostut, elakani pase tongnai. Agami dino chini Maharajani je ideology, Tipra Mothar je ideology no twi ang samung tangnani bagwi ang toiri tongo, agami dino chwng kam khlainai. Emni nwng je agi Greater Tipraland no twi je kebengmung tongmani, tabuk je nwng Greater Tipraland no twi yapri semani, amon twi Ang kaisa Bharatiya Janata Party ni kaisa dolo tongo, ebong dol jeta siddhanto abo sothik siddhanto, dol jeta sanai abono ma sago, hoytoba sothik ba sothik ya abo pore sinai, ebong tabuk ang naikha Greater Tipraland chini jukti jukta jonojati rokni bagwi belai khe kaham nangkukmani, chwng je kono mungsa ya mungsa jonojati, Pahari, Bangali, Tiprasa rokni bagwi chwng samung tangjaknai chini kaham lama tongo. Ebong oneke sago Tipra Motha, Tipra Motha ya bo chwng Wansa Motha bo tongo BJP o, Muslim Motha bo tongo, Chakma Motha bo tongo, Tipra Motha bo tongo. Joto jati, bises jonojati gosti rok, jonojati rok chwng joto ekota tongo. Emni tini koisa voter tini oro poribar join khaikha? Apatot list khlaikha tabuk 2300 voter, prai 5000 voter tabuk aro list phai tongo prai 250 family, prai 3000 something family, prai 6000 voter Bharatiya Janata Party, Bharatiya Janata Party yakagwi CPM, Congress yakagwi tini Tipra Motha samil. Bidhan Sabha sara Tripura rajyo BJP rok kaisa bhumikompon wngkha, tini oro thik suru wngkha. Agami dino prottekti Bidhan Sabha, prottekta elaka o Tripura rajyoni jonojati songothon theke suru khlai jonojati ni je jonojati morcha ebong BJP ni netritwo rok joto Tipra Motha dike jukiwi tongo, agami dino aro phainai. Samno Bidhan Sabha to ekdom pura zero balance, BJP rokni sompurno pura khali math, bini yapai tolani hadri tai kwrwikha. Bubagra ni thansa phaimani swkango kunu kebengmung rok da wngkha aboni bagwi? Kebengmung rok to tong Tipra Motha phaimani nini. Ani kunu kebengmung kwrwi, ang puilano sakha, ang kaisa dolo tongo, dolni ideology ang ma manio, dol jeta sanai abono ang sao. Poriskar.